wak khorok tok khorok pung khorok rok ni tui tinis kaham ke sai malanya ta okay phakena rok doa kon kaisena ro request hai channel lo kadal ke jodi subscribe khaije engke subscribe khrai di video ko bumano nai mana ro an channel nai musung ke habuin nai man ikota for my rules sima jagani kaisa e khaibyang kama ka sabi mali mane kha tok khorok pung khorok wak khorok ei ba nilima sama hai purana bo orus sima jagani eno bo purana rugunyo sakhigna okay do ma phun lanya ma chak lanya ta ko kriya kon hai fano purano kaisa ko o makhang ke purano kagas pan se palia purano phun mani nai thung mani ya thek yak tra rokhota ne bagase kala hit ndoka angkun sabi malia mane kha bani mane makhang asake furka bin makhang ko por krim ro use khamena pura masa 10 jani khoros neng sakaba bai angkumnya kifuro video khai puran upload makhajana youtube views da phai mana oh bai ang lekhi mani video upload che khai ko ningle puran upload khai pai se pura views ka kabang phajak ni channel lo oi mosok sa bora ang khimani video khai upload khai sa ang ba sam grong ni tei sela se khai video upload khai plasa am dang khimani video upload khai mora shala plasa okay kucha khoma to nung sunu no phunu ko bodi ka khok bodi ke cha am to sungbo saimanu haifa no nung sono kucha phung khong mani simu bo phun ge tai onoro bo phun dong ang saima dong ekota bi no ka khima sing ye ba asuk jak tai am simu ye te poder plot bi no jaga sing video photo eba nai mano se okay bye sungno no kuno joli woi selaman ye mane kha bai rusar topic ge om hanya sing ki semisa video phani ke salamne bagi entertainment bagi video samjagon kuno nung ane video no kuno ta joli di hai bai neng amata mongsa khorok tok khorok saw je neng apting thang bai ko pa lo ko pa hai ko bai pung khorok tok khorok sawi asake pun hai apti rok tang redi okay bai channel lo bathang ge subscribe khai biji ni bini channel mungkha nilima debruma gai se tiber ma bi no thang ne mle okay video bai na sakha comment khai se channel ka subscribe khai di goodbye